Lub pas dej no muaj lub npe hais tias pas Nab Ngam no na. Nws nyob rau lub zos Nab Ngam ces lawv tsis muab hu ua pas dej Nab Ngam no xwb. Lus Hmoob kuj tsis paub tias xyov lawv hu li cas tab sis mas Nplog hu li ntawd ces peb cia li hais li ntawd xwb. Sab tim no rau sab tid nws kuj dav kawg nkaus li thiab na. Lub pas dej no nws kuj ntev kawg nkaus li thiab mus rau puag pem no, ploj rau puag sab pem no lawm na. Nyob rau ob sab ntug no lawv kuj ua chaw ncig ua si rau cov neeg taug rau ob sab ntug no. Qhov chaw no nyob rau ntawm nruab nrab ntawm nroog Phoos Xab Vam nws yuav mus rau tom Thiaj Chaw Zeb na, nyob rau ntu nruab nrab ntawm Thiaj Chaw Zeb thiab Phoos Xab Vam no. Nyob rau sab tim no lawv kuj ua chaw muag khoom, muag khoom noj nyob rau sab tim no na. Sab tim no yog txoj kev uas mus rau tom Thiaj Chaw Zeb na, txoj kev tsheb loj nyob rau sab tim no. Lawv kuj ua chaw ncig thoob plaws lub pas dej na.